Sir, मत करो, सर, मत करो, don't do, don't do. मार क्यों रहे हो? मारा क्यों आपने? अरे उसको बोलोगे ना, आप मारा क्यों उसको? तो प्रॉब्लम होगा, लेकिन हाथ नहीं उठाना चाहिए था आपको। क्यों मारा इसको? हैं? हाथ क्यों उठाया? हाथ क्यों उठाया तूने? हाथ क्यों उठाया? प्रॉब्लम सबको हो रहा है, हाथ नहीं उठाना चाहिए था तुझे। एक मिनट, एक मिनट, उधर एक minute. You don't have the right to hit anybody, you understand? Phone करना है, आप मेरे फोन से फोन कर दीजिए। Hey, he's getting a panic attack. Just give him some water. Yes. Tabuk social media o o video mangpili kaisa je haino viral wngwi tongo. Norok viral video ni mangpili o nugwi mankha na, kaisa plane bisingni patimung, tai o plane bisingo khoroksa thuruk bosongni passenger no tai khoroksa passenger thapra rwmani. O video mangpili jephuru social media o kasawi phaio, aphuru simino video viral wngjak. Tai norok o viral video nukmani pore saimano chungjakhana omo bo plane ni patimung tai omo bo jagani patimung hwnwi. Haikhe salainai moni twi kisa kok, norok nai tongdi ani channel o paisak. Chwng viral video ni mangpili no hote saimankha omo wngkha Indigo Airlines ni hwnwi. Indigo ni o plane Mumbai to Kolkata o phai tongma jorao no o patimung patikha hwnwi tabuk koktwma rogo kasai phaikha. Saimankha bujaknai je passenger bo o plane o panic attack phaimani tai amono problem wngjagwi o bunai thapra phungsa rwi rwmani hwnwi koktwma rogo kasai phaikha. Norok video ni screen o nugwi mankha na crew member rok o bujaknai passenger no borok samalwi tongmani, kintu a jorao no tei khoroksa passenger bono thapra rwi rwmani. Amo bai o plane o kajak kubun borok rok o bunai no sama bo norok khwnai mankha na je nwng tamni bagwi bono ma bu hwnwi. Aphuru a bunai samani tongo je bini problem wngo hwnwi. Tai kubun borok rok saka je problem jotoni no wngo, haiphano thapra rwnani kok ya, norok nugwi mankha na video ni screen o. Tai saimankha o bunai passenger no Kolkata airport ni nokhor kanya bono police rok greptar khaikha hwnwi. Hwnkhe hani simi suru khaiwi nokha birsak jorao tabuk joto jagano uram uram walalaimani mangpili mwtwi haino kasai phaimani chwng nugo. Hwnkhe norok video nugwi bahai ma tongjakha, video no chajakhe like, subscribe, share obossoi khaidi.